Siema sydd â chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff cniach. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Dwi'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r app GemStoriAp wrth yr fideo olaf. Ac os ydych chi'n edrych ar y rhestr o bethau i wneud, yn gyntaf mae'n angen i dacluso yr allbyniad ar y dudalen. Felly os ydych chi'n edrych ar yr allbyniad ar y dudalen ar y wefan, y gyntaf beth sydd dwi'n yn syllu yw yn llawer o llinellau mae'r geiriau Saesnig neu y rhestr o geiriau Saesnig yn diffygio, ac yn y rhai sydd gyda nhw yr geiriau Saesnig, enghraifft fel hon yma, gyda'r geiriau Saesnig his a ddaear, mae'r nhw yn perthnasu i'r llinell olaf yn ytrach na'r llinell rhededig. Felly, os dwi'n edrych yn bell ar yr allbyniad, mae'r un fath o gwach yn pob un llinell, a ydy yr Saesnig yn diffygio, neu os nad ydy, mae'r rhestr o geiriau Saesnig allan o gam gyda'r llinell neu y gair Cymraeg rhededig. Unwaith eto, fan yma, ar y llinell ar gyfer y gair Cymraeg absolfen, mae'r Saesnig yn y geiriau backbiter a slanderer sydd yn perthnasu i'r llinell olaf, sef abstenwr. Felly, y cam nesaf yw i diwyllu neu diwygio y gwach hwn. Felly, pan ydyn ni'n edrych ar y amresymig yn yr doleuad cyntaf, for each, mae'r amresymig yn gyntaf yn prawholi a ydy yr amrywolyn allwedd gyfartalu i'r blaen allwedd. Os ydy, wedyn mae'r amresymig yn rhoddi yr gair Saesnig rhededig i'r rhestr o eiriau Saesnig yn yr amrywolyn rhestr Saesnig. Os nid ydy yr allwedd yn gyfartalu i'r blaen allwedd wedyn, mae'r hyn yn archwyddocae mae'r gwerth yn yr allwedd rhededig wedi newid i gwerth newydd, ac wedyn mae'r amresymig yn rhoddi y rhestr o eiriau Saesnig i mewn i'r dulliad ar gyfer y rhestr o eiriau Saesnig, ond gyda'r amrywolyn allwedd sydd yn cynnal yr gwerth rhededig yn ytrach na'r blaen allwedd, a dyma'r tarddiad o'r gwach, oherwydd mae'r amrywolyn rhestr Saesnig yn cynnwys dim ond yr eiriau Saesnig ar gyfer yr blaen allwedd. Wedyn, y datrysiad yw i newid yr allwedd yn y dulliad a rhestr Saesnig oddi wrth L allwedd i L blaen allwedd fel hyn. Wedyn, os ydym mynd yn ôl i'r poriwr i ddadebru y dudalen fel hyn, nawr mae'n dangos mae'r rhestr o eiriau Saesnig yn gywir ar gyfer y llinellau rhededig, enghraifft ar gyfer yr gair Cymraeg cochnod neu sychnod neu ysgythrnod w, fan yma mae'r geiriau Saesnig gywir, sef his a ddaear. Unwaith eto, pan ydyn ni'n gweld ar y gair Cymraeg abstenwr, mae'r geiriau Saesnig backbiter a slanderer yn gywir hefyd. Ond ydyn ni'n dal yn diffygio y geiriau Saesnig ar gyfer llinellau eraill. A mae hyn yn digwydd oherwydd os ydyn ni'n dadansoddi yn yr amresymig, fan yma, ydyn ni'n yn unig yn rhoddi yr gair Saesnig i mewn i'r amrywolyn rhestr Saesnig pan mae'r allwedd yn gyfartalu i'r blaen allwedd. Felly, i datrys y trafferth hwn, mae angen i tynnu dau llinellau
oddi wrth yr rhanbarth hon allan o'r propoliad fel hyn. Wedyn pan ydyn ni'n dybru yr tudalen, mae'r pob dodiad ar gyfer y Saesnig nawr yn dangos. Ond nawr, dwi'n syllu llwgrr neu bach neu meth neu nam arall, sef yn y rhestr o eriau Saesnig, mae'r gwagle ychwanegol ar ôl pob un gair Saesnig. I dilawni yr nod gwagle ychwanegol hwn, mae'n angen i mynd yn ôl i'r amresymig ac wedyn i cymhwyso y ffwythiant trim neu trasio ar gyfer y gair Saesnig, sef sydd yn ei gynnwys yn yr aniwolyn a TMP1 y trydydd colofyn fan yma. Ac wedyn, os ydyn ni'n dybru y dudalen, y gwagle ychwanegol wedi ei diflawnwyd. Fel yma. Nawr, pan dwi'n yn archwilio ar yr achlyniad ar y dudalen, dwi'n yn syllu mae'r anghyfadledd rhwng yr tanilellau oddi wrth yr rhanbarth chwith i'r rhanbarth de. Gyda'r rhanbarth chwith mae'r tair o tanilellau, ond ar yr rhanbarth de mae'r ehangder o'r dau. Felly, i datrys hyn, fi'n yn unig yn angen i mynd i'r llinell gyda'r dau tanilellu, ac wedyn yn unig yn angen i ychwanegu yr un ychwanegol fel hyn. Ac wedyn i dybru y dudalen. A dyna ni. Dwi'n meddwl mae'r achlyniad yn edrych yn digon daclus. Wedyn, i mewn yn y rhestr o bethau i'w wneud, fe allan ni newid yr arwyddnod stwnch i'r dyddiad 22.dim.4.27 ac wedyn symud yr dyddiad hyn i'r adran o'r bethau sydd wedi eu cwblhau, fel hyn. Wedyn, y beth nesaf yw i achdynnu y rhanllafariadau sylfaenol ac nid y rhanbarthau o rhediadau. Ar gyfer hyn, yn gyntaf mae angen i mynd yn ôl i'r cymell gorchymyn ac i ganfod y rhestr o rhanllafariadau unigryw, fel hyn. Ar gyfer hyn, dwi'n mynd i defnyddio yr gorchymyn Unix neu Linux, cat ar gyfer concatenate, neu kit atodi, ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr enw o'r ffeil, sef geiriau.txt, ac wedyn mae angen i defnyddio yr arwyddnod pibell i arwain neu cyferio yr achlyniad o'r kit atodiad o'r ffeil i'r ffwythiant Linux, ac ar gyfer hyn i alldynnu y colofyn sydd ar gyfer y rhan llafariadau, dwi'n mynd i ddefnyddio y ffwythiant Linux cut neu torri fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i penodi y dewisiad namin F ar gyfer maes neu field, ac dwi'n mynd i penodi yr ail colofyn ar gyfer y rhan llafariad fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i mewnbynnu arwyddnod pibell arall, ac ar gyfer hyn, dwi'n mynd i arwain yr achlyniad o'r ffwythiant hyn i'r ffwythiant source neu didoli. I didoli yr achlyniad yn yr drefn egwyddor, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu arwyddnod pibell arall i'r ffwythiant uniq, fel hyn.
ac mae'r ffythiant hyn yn alldynnu unrhyw aladroddiad o linynau i wneud yr allbaniad yn unigryw. Wedyn, dwi'n mynd i defnyddio yr arwydnod yn fwynag i allbynnu yr allbaniad i mewn i'r enw o'r ffal fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i pwyso ar y botwm doddi i wasanaethu neu weithredu y gweithredau hyn. Fel hyn. Ac wedyn, os ydyn ni'n yn agor yr ffail rhan llyfariad fel hyn, nawr mae gyda ni yn unig rhestr o'r rhan llyfariadau unigryw. Felly, i cadw yn unig yr rhan llyfariadau sydd yn sylfaenol, rydyn ni'n gallu cymysio y prawfholiad yn ether i'r gwerth VB-inf sef y berth enw, os ydy'r rhan llyfariad yn dechrau gyda'r nodau VB, mae angen i eithrio neu allgau neu deholi neu digerthu y gair oddi wrth y rhestr. Felly, ar gyfer hyn, mae'n angen i mynd yn ôl i'r cod tarddiad. Fel hyn. Ac wedyn, mae angen i cymwysio yr amresymig ar gyfer y swyddogaeth hon. Fel hyn. Mae'r llinell hon yn dweud os ydy'r anwolyn RTMP1 yr al golofyn yn y dau nodau ar y dechreuad yn VB ac wedyn yn ychwanegol os nid ydy'r anwolyn hwn yn cyfartalu i VB-inf wedyn i barhau gyda'r dolyniad. Hyn yw i nedio dros yr holl amresymig tu ôl iddo fe yn y dolyniad ac wedyn i lamu i'r dechreuad o'r dolyniad nesaf. Wedyn, os rydyn yn dadebru y dudalen fel hyn, nawr mae'r hyn yn diffygio yr rhanbethau o'r rhediadau ar gyfer yr berfau. Felly, yn ôl yn y rhestr o bethau i'w wneud, fe allan yn newid y stwnch i'r dyddiad unwaith eto, sef 22.dim.427, ac wedyn i symud yr doddiad hwn i'r adran ar gyfer yr cwblhawyd, fel hyn. Wedyn, y swyddogaeth nesaf sydd dwi'n eisiau i greu neu ychwanegu i'r app hwn yw rhyw fath o'r fodd i ddewis yr rhestr o eriau newydd, efallai drwy'r botwm neu, ac wedi'r defnyddiwr yn dewis ei eriau newydd, mae'n gallu dechrau yn creu brawddegau oddi wrth y geiriau dewiswyd. Felly, yn y rhestr o bethau i wneud, dwi'n gallu mewnwsod rhywbeth fel creu botymau ar gyfer geiriau newydd neu dewisiad o eriau newydd. Ac wedyn, creu rhyw fodd ar gyfer defnyddiwr i creu brawddegau o'r dewisiad o eriau
newydd. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ein darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.